Rimchaksoa changsatai da·alni video-na, da·alni video-ba na·simangna ga·subegipa music video-ko ra·batenga. Ian maidakgipa git ingenchim ong·ode, Krabea Tangrim ingipa git ong·a aro ia gitko badia channel-o man·genchim ong·ode, ia gitko Suaka YouTube channel-o man·gen. Na·simang da·ona kingkingba ia gitko ba original gitko nina gualengchim ong·ode na·simang nina gita man·gen. Bini YouTube channel-ko anga description link box-o on·ataha, na·simang ra·ange check ka·e aro uamangna dakchakna gita man·gen. Aro channel-ko subscribe ka·e dakchake donipabo, mikkangchiba uamang namnam video upload ka·a, uamangni video upload ka·jok na·simang skang skang nisona man·a gita mo. Na·simang dakchake donipabo, A·chik skang A·chik dakchakna, A·chikrang bang·paja, unigimin an·ching ra·dona, an·ching dakchakna mo. An·ching ra·dojagimin sawa dakchakgen, unigimin an·ching bebel dame donggija an·ching gimikna skangba an·ching channel-ni intro video-ko nie ra·chengna. Hai. An·ching Krabea Tangrimna ingipa gitko reaction ka·na skangba na·simang mingsako ong·ona ska. Na·simang da·osa angni video-ko nigenchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdepe donana gita man·gen. Mikkangchiba namnama video-rangko ia channel-o ra·bana man·a gita aro skang skang na·simang nisona man·a gita. Mamung tangka paisa nangja subscribe ka·na gita aro gongsaba bon·angja aro nang·ni na·simangni ga·subegipa jaksisi na·simang dakchakatna gita man·gen. An·ching bebel damgija an·ching somoiko waste ka·ja, unigimin an·ching reaction video re·bana hai. Ian a·bachengeha. Grongaha angni guasuko, Krabea Tangrimna a·sako. Nangkora ka·tongmo donkanggen, talgija kali chingsekanggen. Chikgekna amjawa ka·tongoni, pangkamgen an·ching ka·sani. Gitrang ka·sroka aro knana suka mo, mane jimarango wati ka·sinsin. Watirangna ga·suenga gite. Kni ka·si bibalaonan, ja samgittam ong·aonan, ka·sani dingtangjawa, sia sikujaonan. Kni ka·si bibalaonana, ja samgittam ong·aona. Ia, ini miksonganiko da·oro chadamberangde bang·batan ma·sija. Iara budia buchuma ong·aonana, ka·sani dingtangjawana ia gitara. Ini miksonganira an·ching niangtaiguna hai. Gitarang ga·suenga. Sittipe dongkamgen an·ching ka·sana. Siachi dingtanga kuja dipetna. Iao ka·sa, ka·sa. Nambata, krabata jorako. Video-ko namnikgenchimode like ka·atna gualna gita gualnabe. Donsojo Isolna nang·ko. Iao ka·sa, ka·sa. Krabata, silbata jorako. Namchaknaba gitna man·ja. Gitrang mija sagnirangsan ong·kenga upload-a. Gipamchi one gimanga gita dakjawa angni ka·sara. Kni kasi bibalaonan, ja samgittam ong·aonan, ka·sani dingtangjawa, sia sikujaonan. Skoni kni bokpilaonan, guldik su·e re·angnan, ka·sani dingtangjawa, sia sikujaonan. Sikdete dongkamgen an·ching ka·sara. Siachi dingtanga ku·jaldipetna. Ia git ianon bon·aha, ia gitrang kattarang ga·suaha. Na·simang maidake nika, gitrang ga·suama ga·sujama, na·simang comment-o janapatna man·gen mo. An·ching changgipin video-ni re·bana an·ching ianon dontongna, bye bye.